yellow, orange, red, pink. Sumali agad yung anak niya. So, thumbs up. Kaya huwag ka madaya, di ba tayo lasing dito? Ayan, dito dapat yan, thumbs up kali. Ay, lasing na siya. Don't touch the color, yellow, pink, blue, purple, red, blue, orange. Ano na si Ate Jen? Don't touch the color, red, blue, purple, orange, yellow, red, purple, yellow, blue, orange. Sorry, palaban. Matagal daw, Mike. Ang tagal mo, Mike. Tatagal yan. Blue, yellow, pink. Ay! Yellow, blue, pink, red, blue. Bottoms up. Oh, sino na next? Ang sweet. Parang kaya ako lang purple. Okay. Don't touch the color orange, pink. Sino naman dyan? Si Ate Rita at si Tita Dani. The color red, pink. Sino na? Wala. Sino na dali? Ganun naman daw. Purple, blue, pink, orange, yellow, blue. Tama na. Sabay yun. Ilan po, ilan. Ilan po, wala kasi kabal. Okay, don't touch the color pink, purple, blue, orange, yellow, blue, red, pink, orange, blue. Ano na, Mike? Wala kasi buhok na mahaba eh. The color pink, purple, blue, orange, red. Ay, tagay, tagay. Color pink, purple. Ay! Sorry. Bebe talaga hanap si Bebe. Red, don't touch the color pink, red, Open bakot, open bakot. pink, red, yellow, orange, blue, purple, pink, purple, red, orange, pink, purple, Bilay. red, orange, purple, blue. Color blue, orange, pink, purple, yellow, red, orange, pink, blue, yellow. Wala, hindi mo nag-iinom. Hindi ka nag-iinom. Color purple, blue, orange, pink, yellow, orange, yellow, pink, purple, blue, pink, blue, yellow, red. Papahinga, papahinga, papahinga. Don't touch the color red, pink, violet, blue, yellow, red. Violet, red, yellow, blue, pink, Raydan. yellow, orange, blue, pink. Leslie, lumaban ka. Ilaban mo, Leslie. Ilaban mo. Don't touch the color violet, Alak mo lang yan, alak mo lang yan. orange, blue, pink. Don't touch the color blue, red, pink, yellow, orange, blue. Okay. Pipicture pa. Ano kaya yan? Grabe naman, nagbigay pa si Lucas. Ay, talaga naman. Happy birthday, Lola Tinay. We love you. Love you, family. Ay! Sakto malaki yung bag mo la. Sakto naman. Sakto yun lang. Akin na. Oy, nabasa yung MPO! How to be Yula? Pangalak yan, pangalak. Paldo si Lola. Ay, pahabol ka. Ang Dani. Ay, kawawa naman. Ay, RB. May Tito Alex galing. Sabi! naman, isang case lang oh. Ito pala na. Sa inyo lang. Lola, check yan! Check it!
Umupo kayo. Hoy, gown si Lola. Yes. Kunin natin yan, La. Kunin natin yan, Lola. Andrew. Thank you! Kisa ko! Grabe na. Ganda. Si Andrew! Si Andrew ganda. Ay, ganda. Ikaw na lang magbigay. Mercury, gamot. Nakakasigurong gamot ay laging bago. Aba! Naman talaga! Pag-inom! Wow! Wow! Na, baka may laman yan na. Tingnan mo. Thank you, Abi. Kaya Abi lang thank you. Wow! Thank you! Ay, good. Oh, go, go, Parang go. ano yan, chinelas. O sa operation. Ay! Ay, grabe. Ganda. Ang ganda. Ganda. Sarap ang birthday. Lukas na nagagamit ako pag binira ka. Huwag ka mag-alala, madami kang payong ngayon lang. Red na red pa. Red na red. Ay, pang-ilo! Sabi ko naman mga pang-ilot ako dyan sa mga kahit tente yung paborito. Wow, panay. Layo nga tama ba? Galing kay Dad at 500. Barley. Kape. Tasa! Ay, tasa. Babot tayo. Alam natin. Hanggang kape. Hanggang... Nagalit na ko na wala yung pinabili kong gunting. Ayan. Nagpaparatanin ako nito, wala daw. Mawawala ng suklay. Oh, hindi na mawawala ng supply. Yung mga suklay na kinakain. Yung mga suklay na kinakain. Wala, hindi walang suklay dyan. Alam mo kung suklay ko, wala na. Kukuruan na nila. From Kokoy. Malaki-laki ito kuya. Ah! Ah, ganda. Pasok yung cola. Ano yan? Ay, damit. Atin, tamalaki. Eh, kanina na iba. Ngayon na kulay. Ganda. Ganda, parang kalim. Wow, pang New Year. Artina! Pagdasaan si Lucas. Wow, may pang New Year na si Lola. Ganda. Ah, yes. Meron pa dyan. Walya! Wow. Wow, may tuwalya na, may kumot pa. Galing kay Jaya yan. Thank you. Uy, Parang fruit salad ka dyan la. Ano sasabihin mo paglabas ng cleavage si Lola? Ay, bali. ay galing talaga. Mainit na mata ni Mike. Ay, grabe naman. Mayroon yung trick to ano. Yung pag na lang tinarget. Teka lang ha, hindi ko ano, hindi Adonis to ha. Jingle bells,
Happy birthday, Lola! Happy birthday!